pendel gurau mandakapo. Yak sakram tam duat belum lei. Anira bat pendel gurau mandakapo. Yak sakram tam duat belum lei. Anira bat pendel gurau mandakapo. Yak sakram tam duat belum lei. Ka buram hapa barakun bermen simbakoi. Kumbaladong habang nikong jumdang talabo chinimachinom amen. Hagkarteng upa badukun bermesim bakhoy amen. Kukpa chumi uba bening kanlong kabakhoy kateng chumi. Kanwan kahima chumi kanlong kamon chumi hagadew upa bening. Tu ay minta kichibang chumi balagasni. Bato maabingi kirangkang chumi. Kumbangin umabing balasni langi. Duwadalami siya nagsipansyoy. Hindray tuluan pinabasni wa amen. Kublay ko Maria kepada Jingisynei-blei Tutray dumatpab lagar kuya pagdengteng Palagar kuya sangpo jongpau Jesu Ko Maria ko yugami jonglay tuan menta jinginopam Menta kapol jiyak jiyamen Ngangit daw blay pab lingkor baro Unong tau kapaning magkakandaw Madhaw Jesu kulusukon lumalay jumo Utray jini yawan akunong simbakoy Yaw balakha nagmandating sudi Balasya lebinyamo pantius balatus Lasanang pelayo Layap letepyo Ulayar siya ipayap Ahakasni balayo nipan ay ipayap Ulagi siya nim Dusyang siya manlay Kupapong barbaro Nagtaan manpan siya Ipimat ipayap Ngangay kamusim bakoy Habalaka talik bakoy Hagajin silaw kiriw koy Hagajin mabigipop Hagajin ipan kado Padagajin ibon jukot Amen. Kukpa bom jukot Ngatuwa Miya kamen perkasnam Kami simpan Jingisynei-blei Ukun Bege Jumi Utray Kata Yesus Kristus Panbibiyak Kata Kipop Jumi Pejong Lepertei Lolo Kawai Namar Kajisya Shitam Bakor Disat Jungu Toisnei Berkatei Barakawai. Namar Kajisya Shitam Bakor Disat Jungu Toisnei Berkatei Barakawai. Namar Kajisya Shitam Bakor Disat Jungu Toisnei Berkatei Barakawai. Namar Kajisya Shitam Bakor Disat Jungu Toisnei Berkatei Barakawai. Namar Kajisya Shitam Bakor Disat Jungu Toisnei Berkatei Barakawai. Namar Kajisya Shitam Bakor Disat Jungu Toisnei Berkatei Barakawai. Namar Kajisya Shitam Bakor Disat Jungu Toisnei Berkatei Barakawai. Namar Kajisya Shitam Bakor Disat Jungu Toisnei Berkatei Barakawai. Namar Kajisya Shitam Bakor Disat Jungu Toisnei Berkatei Barakawai. Namar Kajisya Shitam Bakor Disat Jungu Toisnei Berkatei Barakawai. Kukpa bom jukut Ngatawa Miya kamen perkasnam Kami simpan Jingisynei-blei Ukun Bege Jumi Utray Kata Yesus Kristus Panbibiyak Kata Kipop Jumi Pejong Lepertei Lolo Kawai Namar Jingisynei-blei Bakor Disat Jungu Toisnei Berkatei Lolo Kawai Namar Jingisynei-blei Bakor Disat Jungu Toisnei Berkatei Lolo Kawai Namar Jingisynei-blei Bakor Disat Jungu Toisnei Berkatei Lolo Kawai Namar Jingisynei-blei Bakor Disat Jungu Toisnei Berkatei Lolo Kawai Namar Jingisynei-blei Bakor Disat Jungu Toisnei Berkatei Lolo Kawai Namar Jingisynei-blei Bakor Disat Jungu Toisnei Berkatei Lolo Kawai Namar Jingisynei-blei Bakor Disat Jungu Toisnei Berkatei Lolo Kawai Namar Jingisynei-blei Bakor Disat Jungu Toisnei Berkatei Lolo Kawai Namar Jingisynei-blei Bakor Disat Jungu Toisnei Berkatei Lolo Kawai Namar Jingisynei-blei Bakor Disat Jungu Toisnei Berkatei Lolo Kawai Kukpa bom jukut Ngatawa Miya kamen perkasnam Kami simpan Jingisynei-blei Ukun Bege Jumi Utray Kata Yesus Kristus Panbibiyak Kata Kipop Jumi Pejong Lepertei Lolo Kawai Namar Kajisya Disat Jungu Toisnei Berkatei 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 Barakawai. Namar Kajisya Disat Jungu Toisnei Berkatei Lolo Kawai Namar Kajisya Disat Jungu Toisnei Berkatei Lolo Kawai
away. Marketing system for this side, To isnay dia putay rock away. marketing system for this side, To isnay dia putay rock away. marketing system for this side, To isay dia putay rock away. marketing system for this side, To isay dia putay rock away. Power Chiku, Ngaterwa kami akan berkasnam. Kami sempat dijidang lay ukun bide cumi. Utrai kepa cumi Yesus Kristus. Dan biar kita kepop cumi. Ajam putay rock away. Namarketing shashtam kurisare chamu. To isay berdia kepang gibashtam. Namarketing shashtam kurisare chamu. To isay berdia kepang gibashtam. Namarketing shashtam kurisare chamu. To isay berdia kepang gibashtam. Namarketing shashtam kurisare chamu. To isay berdia kepang gibashtam. Namarketing shashtam kurisare chamu. To isay berdia kepang gibashtam. Namarketing shashtam kurisare chamu. To isay berdia kepang gibashtam. Namarketing shashtam kurisare chamu. To isay berdia kepang gibashtam. Namarketing shashtam kurisare chamu. To isay berdia kepang gibashtam. Namarketing shashtam kurisare chamu. To isay berdia kepang gibashtam. Namarketing shashtam kurisare chamu. To isay berdia kepang gibashtam. Rupavum chikut. Ngaterwa kami akan berkasnam. Kami sempat dijidang lay ukun bide cumi. Utrai kepa cumi Yesus Kristus. Dan biar kita kepop cumi. Ajam putay rock away. Namarketing shashitamba kordisajong u. To isay berdia kepang gibashtam. Namarketing shashitamba kordisajong u. To isay berdia kepang gibashtam. Namarketing shashitamba kordisajong u. To isay berdia kepang gibashtam. Namarketing shashitamba kordisajong u. To isay berdia kepang gibashtam. Namarketing shashitamba kordisajong u. To isay berdia kepang gibashtam. Namarketing shashitamba kordisajong u. To isay berdia kepang gibashtam. Namarketing shashitamba kordisajong u. To isay berdia kepang gibashtam. Namarketing shashitamba kordisajong u. To isay berdia kepang gibashtam. Namarketing shashitamba kordisajong u. To isay berdia kepang gibashtam. Namarketing shashitamba kordisajong u. To isay berdia kepang gibashtam. Kableva kuit. Koblay Jinong. To isay berdia putay rock away. Koblay bakot, koblay bor, koblay Jinong. Koblay bakot, koblay bor, koblay Jinong. Kalita ni jang Jingisynei-blei. Ko Jingisynei-blei ke bakar soy na kasyadam kupapom chukun. Ko Jingisynei-blei ke buram bakrau tam. Kaju bab ngashanya hame. Ko Jingisynei-blei ke jimaya bom la syampang. Ko Jingisynei-blei ke umpoliu bakar soy na ke jimaya jung ke Trinity bakhoy. Ko Jingisynei-blei ke bom la ban syampang daki brinida ki angel. Ko Jingisynei-blei bami ke jing imat ke jing kemen. Ko Jingisynei-blei ke bakam kor banya ka beneng. Ko Jingisynei-blei ke tolong ki kam phla ba ki jing phla baro. Ko Jingisynei-blei ke bakantup ya ke perthei baro ko wei. Ko Jingisynei-blei bawan hiar sya ke perthei ha ke dur ke tin balawan longdo. Ko Jingisynei-blei bami na kadeng mong ka donor Jesu. Ko Jingisynei-blei badon hapo ka donor Jesu badap Jingisynei kamta mikinong pom. Ko Jingisynei-blei badon ha ka Eucharist bakhoy. Ko Jingisynei-blei ha ka balaseng ya ka balang bakhoy. Ko Jingisynei-blei ha ka baptisma bakhoy. Ko Jingisynei-blei bapen manhok yangi. Ko Jingisynei-blei besendrani ki jing im jungi. Ko Jingisynei-blei bakudup yangi kam tam hatmir ke jing jam. Ko Jingisynei-blei ba ayangi ke jing im bane junom. Ko Jingisynei-blei badon rengkan bat ngi haman ki benta ke jing im jungi. Ko Jingisynei-blei bayada yangi na kading dujong. Ko Jingisynei-blei ke atiar ke jing kela ke bamut kinong pope donon. Ko Jingisynei-blei ke jing
lengo ki angel bat ki jing bom shampang ki riu khoi ko jing Jingisynei-blei ki jing bom la shampang ki jing mayao blei ko Jingisynei-blei ka basengi na ki jing janjar baro ko Jingisynei-blei ka thlong ka jing super ki jing kemen jongi ko Jingisynei-blei ka bakhot ingi na ka jing suda ka jing imba shisha ko Jingisynei-blei ka bakanthop ya baro ki mati chungu ko Jingisynei-blei ka pansnget jong baro ki janthau blei ko Jingisynei-blei ha ka babarong yo Jingisynei ko Jingisynei-blei ka jing tingen bathiang ya ki to ki baleng amen sim ko Jingisynei-blei ka jing kermen ki to ki bado jing kermen ko Jingisynei-blei ka jing jatha ki to ki bashem janjar ko Jingisynei-blei ka jing pelat na ki khlam ko snambat ko batoj na ka dono jong Jesu banlong ka thamei ki Jingisynei yangi ko snambat ko batoj na ka dono jong Jesu banlong ka thamei ki Jingisynei yangi ko snambat ko batoj na ka dono jong Jesu banlong ka thamei ki Jingisynei yangi O divine Savior, we come to you at this hour of grace to experience your mercies. O blood of Jesus, purify each one of us and make us clean. O blood of Jesus, save us from all evil bondages, from all sicknesses, from all sinful habits, and make us new again. O blood of Jesus, wash us, cleanse us, and heal us, and make us worthy before your holy throne. Jesus, a fount of mercy, we trust in you, so we come to you, bringing the entire world for your blessing. Lord Jesus, we offer at this moment the intentions that are blessed before you, those who are sick and suffering, who are in the hospitals, who need your healing touch at this moment. We offer them to you, Lord. Touch and heal them. We offer to you, Lord Jesus, all those who are in sorrow, with various problems, financial crisis, family disputes, Lord of clashes, the victims of injustice. Lord, we offer them to you, that they may experience your consolation and your peace by the flow of your graces in their families and in their lives. We offer to you, O Lord Jesus, at this moment, those who are having a hard time in their life, especially who have lost the gift of faith, who have lost hope in you. O Jesus, let you be the light that brightens their path, to open wide their eyes, to see you in their life, to see your providence in their life. Thus, amidst difficulties, amidst struggles, they may have the faith to hold on to you. O Lord Jesus, grant them the gift of faith. O Lord Jesus, we offer to you those who have lost hope, those who are living in darkness. O Jesus, let your abiding presence be with them. Thus, when they find no hope, the hopelessness, they may cling on to you to find the hope again. Lord Jesus, we offer them
to your feet. Lord Jesus, we offer to you all those who are dwelling in sinfulness, those who find comfort in sinning, and those who find comfort going away from you, being captivated by the desires of this world. O Lord Jesus, deliver them from all the bondages of evils. Set them free by sprinkling them with your precious blood, and give them a repentance of hearts, a cry to turn back to you. O Jesus, we also ask your blessings upon all those who are joining us online for this chaplet of mercy. All those who are in need of your mercies at this right moment, in need of the blessings in their families at this right moment. Those are in need of the blessings in their business, in their studies, in their every walks of life. We offer them to you. Jesus, we believe in your mercies. We believe in your blessings. We believe in you, Jesus. So we come close to you to experience the richness of this mercy at this moment. Thanking you, Lord, for all the blessings we have experienced. Thanking you, Lord Jesus, for the graces that you have showered upon us. Thanking you, Lord, for dying for us on the cross, for redeeming us. Thank you, Lord Jesus. We adore and we praise you and we give glory to you for all the blessings that we have received in our life. Hallelujah. Jesus, hallelujah. Gerku yangi gerku terang, gerku yangi gerku terang, gerku yangi gerku terang, gerku yangi gerku terang, shimti yangi shimti terang, shimti yangi shimti terang, shimti yangi shimti terang, shimti yangi shimti terang. En Jero, jouw draai, Jezus Christus. Jelom la jelom, amen.